Pahari-pahari, embat buku je basuang gambar jari tege nangguh taharep pahari. Jakai pahari jari manyadiae, ayu itah mahininge bua-buah. Ingat, jakai pahari mahining musik, kalen jakai buku bagambar hain pahari imbuka akan halaman limbah jie. Nah, salamat mahining sambil manggete gambar. Gambar 1, Sajarah Penciptaan. Bara taparai hiam aton kalunen, meto, laut, batang kayu, matanandau, palus banda-banda ije beken. Keadaan pindem tilek mate tuntang dia baaturan. Bara taparai ie tege tikas Hatalla. Baya hapa Firman Hatalla manapa uras je aton nangguh dunia toh. Umpama matanandau, bulan, langit, tuntang petak. Gambar 2, Hatalla Bapirman. Buku je inggambar sitoh inyewut Alkitab. Barita je inyampai ikei toh uras induan nyindu bara Alkitab. Makalau Alkitab Hatalla bapander akan itah. Alkitab manjelas Hatalla dengan parentah-parentahe. Hatalla paham mangasi kalunen. Alkitab mamara kabar cara mangat kalunen tau salamat atawai luput bara hukum dosa. Gambar 3, Penciptaan. Hatalla manjapa kare macam kayu, burung, lauk, palus kare macam meto. Uras taloh je injapae sipan toto. Hatalla kea manjapa kalunen. Hatalla mangakat kalunen manjadi panguasa hunjun kare taloh injapae. Hatalla bakahawang mangat kare taloh injapae belom rukun. Gambar 4, Adam tuntang Hawa. Hatue ije solake inyewut Adam tuntang bawi ije solake inyewut Hawa. Adam tuntang Hawa belom rukun damai nangguh ije kabon je inyewut Kabon Eden. Hatalla bapander omba luse, "Bua bara kayu nangguh kabon tau ikam kumae, kecuali bara batang kayu ije ice toh, iete amon ikam malanggar parentah toh, ikam akan kana hukum." Tapi setan dumah manipu Adam tuntang Hawa. Palus Adam tuntang Hawa makuman bua ije ingahana te. Adam tuntang Hawa malanggar parentah Hatalla. Luse manapa dosa sehingga Hatalla mahukum luse. Adam tuntang Hawa iharak bara kabon Eden. Tapi Hatalla masih tatap mangasi luse. Hatalla bajanji akan mangirim ije beti panyalamat ije tau mangampun dosan kalunen. Gambar 5, Kain tuntang Abel. Adam tuntang Hawa jari balawu akan dosa. Hapus kalunen katurunan Adam tuntang Hawa jari belom akan dosa. Olon je manatut kayu pamukul je bagare Kain. Kain iete nyanak Adam. Kain bahiri omba Abel nyaringe. Kain mamukul Abel sampai matei. Kain manampa dosa. Pahari tuntang Yakob kea beci manampa dosa. Cuma itah dia hawang mangakue. Itah kinjap manganjuh, busik, habandong, manyembah dewa tuntang perbuatan-perbuatan jahat ije beken. Hatalla dia sanang taharep dosa. Gambar 6, Banawa Nuh. Kalunen katurunan Adam sasar tahi, sasar jahat, sehingga Hatalla akan mahukum luse. danum lalem akan dumah kilau hukuman bara Hatalla. Tapi masih aton ije percaya dengan Hatalla. Ngaran olon jie bagare Nuh. Hatalla manyoho Nuh manampa banawa. Limbah banawa jari inguan, Nuh palus keluargae tame akan suang banawa. Nuh kea manandang olon beken tame akan banawa, tapi luse dia percaya bahwa Hatalla akan mahukum luse. Gambar 7, Danum Lalem. Limbah Nuh tuntang keluargae tame akan suang banawa, Hatalla manguci tutup banawa te. Ujan labat mohon sehingga danum lalem. Kare taloh uras leteng gawin danum. Olon are hawang omba Nuh tame banawa te, tapi dia tau gawin Hatalla jari manguci tutup banawa. Kakare kalunen je luar banawa te matei, sabab luse dia percaya omba Hatalla. Nuh tuntang keluargae salamat gawin Nuh taat omba Hatalla. Gambar 8, Abraham, Sarah tuntang Ishak. Abraham iete ije biti olon kalunen keturunan Nuh. Abraham percaya omba Hatalla. Hatalla bajanji omba Abraham tuntang Sarah, sawaie je dia manganak, bahwa akan mandinun nyanak. Sana luse bakas toto harun Abraham tuntang Sarah mandinun nyanak hatue. Nyanak te bagare Ishak. Hatalla bajanji bahwa makalau katurunan Ishak akan lembut ije biti Jurusalamat ije tau malapas dosan kalunen, dosan pahari-pahari palus dosa haingku kea. Gambar 9, Musa tuntang parentah Hatalla. Musa iete ije biti olon katurunan Abraham tuntang Ishak. Musa percaya omba Hatalla. Hatalla manyoho Musa manukat akan hunjun gunong. Nangguh sie Hatalla manenga parentah-parentah akan Musa. Nangguh gambar toh itah manggite Hatalla manyoho Musa manyarah parentah-parentah te akan olon hai. Hatalla hawang mangat olon are manumon parentahe. Gambar 10, 10 Parentah Hatalla. Pire-pire bara parentah Hatalla ije inyampai makalau Musa inggambar nangguh sitoh. Gambar hila sambil hunjunge, ilah manyembah patong atawa benda beken. Gambar hila betoke ngambu, nangguh ije minggu je hawen andau itah bagawi, andau je kaucuh andau istirahat, tuntang andau ije itah sambayang akan Hatalla. Gambar hila gantau ngambu, kawan tawela patut manghormat olon bakas. Gambar hila sambil penda, ilah mampatei olon. Gambar betok kapenda, ilah habandong, ilah manyalan oloh bawi beken, beken bara sawe. Gambar hila gantau penda, ilah manakau, ilah mangindu ramon olon beken. Gambar 11, Parapah manganan dosa. Metoh jaman Abraham tuntang Musa, jaka ije biti olon manampa dosa, Hatalla manyoho ie manyambalih tabiri, gawin ie manyasal dosae. Wayah toh itah dia perlu manyambalih tabiri atawa meto beken akan tanda malapas dosa. Hatalla jari mangarinah arepe manjari kalunen, iete Yesus, tuntang Ie jari matei akan mangganti hukuman dosa itah. Ie imukul, imaku, bahkan sampai impatei. Tapi nangguh andau katelo Ie belom haluli. Saharus itah ije mananggong hukuman te, gawin itah jari are badosa. Tapi kalia kaheran kasayang Hatalla omba itah, sehingga hukuman te inyindoe tuntang inanggonge akai kepai, supaya itah je percaya omba Ie dia binasa, tapi mandino pambelom ije katarahie. Amon itah mangaku dosantah tuntang percaya dengan Yesus, maka kare dosan itah akan iampun gawie. Gambar 12, Malaikat tuntang Maria. Kilau jie Tuhan Yesus dumah akan dunia. Ie manepati janjin Hatalla dengan Adam tuntang Hawa. Yesus bewei je tau malapas dosan kalunen. Tege ije beti bucang ngarae Maria. Ie masih bucang, dia beci tiroh omba olon hatue. Ie jari isek resmi gawin olon hatue ije bagare Yosep. Katika sinde andau malaikat Hatalla dumah manyondau Maria. Malaikat je bapander, "Hatalla Roh Kudus akan manampa ikau batehi ije beti anak hatue. Anak te inapa ngarae Yesus. Yesus bewei je tau manyalamat kalunen bara dosa." Malaikat jie kea ije mamara hal jie akan Yosep suang nopie. Yosep dia habandong omba Maria sampai Yesus lahir. Gambar 13, Kelahiran Tuhan Yesus. Kira-kira jalatian bulan katahie katika sinde alem Maria manganak ije anak hatue. Katika alem jie kea Hatalla mamara arepe akan kawan gambala ije metoh mahaga kawan kambing tabiri luse. Malaikat jie bapander, "Hamalem jitoh Juru Salamat ije injanji Hatalla jari lahir, ngarae Yesus. Yesus lah je tau malapas kare dosan itah." Palus kawan gambala te tolak manggau Yesus mangat luse manyembah. Gambar 14, Yesus sama kilau kalunen biasa. Yesus batambah bakas sama kilau anak biasa. Suang gambar hila sambil tau itah gite metoh Yesus baumur 12 nyelo. Ie tau malajar mengenai soal Hatalla akan ahli agama. Yesus katawan kare taloh, sebab Ie puna Hatalla. Suang gambar hila gatau itah manggite Yesus jari baumur 30 nyelo. Metoh malajar oloh are, aton olon je percaya tuntang aton je dia percaya omba Tuhan Yesus. Tapi Hatalla mamara bahwa Yesus iete Hatalla kepai. Hatalla hawang mangat itah taat dengan ajaran Tuhan Yesus. Gambar 15, Perbuatan Yesus ije ajaib. Hatalla je mercaya itah ngarae Yesus. Ie puna hebat. Yesus puna bakuasa labih berkuasa bara kare setan atawa dukun. Ngite gambar je hila sambil. Yesus tau mampaamat oloh bawute. Ngite gambar je betoke. Yesus tau mambelom oloh matei. Ngite gambar je hila gatau. Yesus tau mananjong hunjun danum. Tuhan Yesus puna anak kuasa. Gambar 18, Yesus inyiksa. Yesus halajur sipan tuntang dia beci manampa dosa. Yesus malajar mengenai Hatalla, tuntang Ie hawang mangat olon patuh omba Hatalla. Tuhan Yesus mamara akan olon are bahwa olon kalunen te puna badosa. tapi luse basingi palus manawan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus imukul, iluca, tuntang ihalalea. Tuhan Yesus dia malawan. Narai manae, gawen Tuhan Yesus rela kapehe kilau jie dengan maksud supaya mananggong hukuman dosan olon are. Gambar 17, Yesus inyampalaki. Tuhan Yesus dia inyiksa bewei. Tuhan Yesus imaku nanggo kayu sampalaki, iete inyampalaki. Tapi Hatalla mamara bahwa pampatei Tuhan Yesus te puna korban gawen dosan itah. Tuhan Yesus mananggong hukuman dosa pahari tuntang dosa haingku kea, sehingga Ie matei. Amon itah mangaku dosan itah tuntang percaya omba Tuhan Yesus, itah inyalamat. Kalen pahari hawang percaya tuntang batarima kasih omba Tuhan Yesus ije jari mananggong hukuman dosa pahari? Gambar 18, Belom Haluli. Limbah Tuhan Yesus matei inyampalaki, murid-murid Tuhan Yesus mangubur hatun Tuhan Yesus nanggo suang kuburan bukit batu. Palus tunggang kubur te inutup hapan batu hae. Telo andau katahie, Maria palus kare kawale manyengau kubur. Tapi Tuhan Yesus hiam. Ije tege baya malekat. Koan malekat te, "Tuhan Yesus hiam nanggo sitoh. Yesus jari belom haluli." Sampai katika toh Yesus tatap belom. Amon itah badoa Akae, Tuhan Yesus mahining doa itah palus mampahayak pambelom itah. Gambar 19, Tomas. Limbah Tuhan Yesus belom bara marak oloh matei, are olon manggite Ie tuntang bapander omba Ie. Limbah te ije beti murid ije bagare Tomas hiam atun metoh Tuhan Yesus mamara arepe, sehingga ie dia percaya bahwa Yesus jari belom haluli. Palus Tomas bapander, "Sajeham iaku manggite himange awan paku nanggo lengee, iaku dia percaya bahwa Ie jari belom." Limbah jie Tuhan Yesus dumah manyondau Tomas tuntang mamara awan himange. Tomas percaya bahwa Yesus jari belom haluli gawin ie jari manggitee. Tapi Tuhan Yesus baharap mangat itah percaya omba Ie, walaupun itah jeham manggite Ie manumon panggite haingku kepau. Gambar 20, Mandai. 40 andau limbah Tuhan Yesus belom, Ie manyandang kare murid akan ije ukan. Koan Yesus, "Sampai katika Iaku haguet akan sorga, limbah Iaku haguet, ikam harus mamara Iaku akan olon are. Mara bahwa Iaku beci inyampalaki akan mananggong hukuman dosan kalunen. Tuntang setiap olon ije percaya omba Iaku, dosae iampun. Harian ie tau melai omba Iaku nanggo sorga." Palus murid-murid manggite Tuhan Yesus takakat akan sorga. Limbah jie, due malekat dumah palus bapander omba murid-murid Tuhan Yesus, nanggo ije katika jeham Tuhan Yesus akan mangakat olon are ije percaya nanggo Ie buli akan sorga. Hawangkah pahari omba Tuhan Yesus mangat jeham tau akan sorga? Gambar 21, Sampalaki. Sampalaki mangarendeng itah akan kasayang Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dia badosa, Manyau kalie Ie rela ingapehe tuntang matei inyampalaki akan mananggong dosan itah, dosan pahari palus dosangku kea. Limbah matei, Tuhan Yesus belom haluli palus melai nangguh sorga. Wayah toh Ie salalu barsadia mandohop olon je percaya omba Ie. Jakai itah mangaku dosa tuntang percaya omba Tuhan Yesus, maka dosan itah imparasih. Kerei itah tau melai omba Hatalla nangguh sorga. Gambar 22, Due Jalan. Tuhan Yesus mangatawan bahwa tege due jalan, jalan ije hae tuntang jalan ije sepit. Setiap olon bara ie lahir jari nangguh jalan ije hae. Jalan je hae te manuju hukuman suang apui ije dia tau imbelep. Amon ije beti olon percaya omba Tuhan Yesus tuntang patut omba parentahe, ie pindah bara jalan ije hae akan jalan ije sepit. Jalan je sepit manito pambelom omba Hatalla nangguh sorga. Hawangkah pahari percaya omba Tuhan Yesus tuntang mananjong nangguh jalan ije sepit? Jaka pahari hawang, marak akan Tuhan Yesus kilau toh: Tuhan Yesus, jaku mangaku bahwa jaku badosa. Jaku percaya bahwa Tuhan Yesus matei inyampalaki mangat mananggong hukuman dosangku. Tuhan ngampun jaku tuntang ngawuah pambelomku. Jaku hawang melai omba Hatalla. Tarima kasih, Yesus. Amen. Jaka pahari buju-bujur bapander kilau jie omba Tuhan Yesus, pahari manjari nyanak Hatalla, tuntang Hatalla manjari Yapang pahari. Gambar 23, Anak-anak Hatalla. Jaka itah percaya bahwa Tuhan Yesus matei akan mananggong hukuman dosan itah, maka itah iampun. Tuhan Yesus mangawuah pambelom itah manjari lebih sipan. Olon je mangkeme hinje kilau jie ije sabujure inyewut olon ije jari percaya. Ie tau mangahau Hatalla te Apang, tuntang ie inyewut nyanak Hatalla. Hatalla manyayang uras olon bara kare macam suku palus kare macam bangsa. Suang gambar jetoh tau itah manggite Tuhan Yesus metoh manyambut uras olon je percaya omba Ie. Hatalla hawang mangakat pahari tuntang jaku kea omba Tuhan Yesus palus manjari anak-anak Hatalla. Gambar 24, Yesus tuntang Nikodemus. Suang gambar jetoh itah manggite Tuhan Yesus metoh bapander omba ije beti guru agama ije bagare Nikodemus. Tuhan Yesus mamara bahwa tiap olon uras tau tame akan sorga asal inaheta jiwae. Baya Roh Kudus je tau manaheta jiwa kalunen. Itah kepah itah dia olih manaheta, sebab itah jari manampa dosa. Jaka itah mangaku badosa tuntang percaya bahwa Yesus je tau mamparasih dosan itah, maka Roh Kudus akan manaheta jiwa itah. Limbah jie Nikodemus mangaku berdosa, palus percaya bahwa Yesus lah Juruselamat ije tau mamparasih kare dosan itah. Tapi kalen arake dengan pahari? Gambar 25, Pandumah Roh Kudus. Metoh Tuhan Yesus tege nangguh dunia toh, Ie bajanji akan mangirim Pandohop akan kare murid-E. Limbah Tuhan Yesus buli akan sorga, murid-murid-E bakumpul tuntang balakudoa. Salenga Roh Kudus dumah palus melai omba use. Ie manenga luse kuasa manapa narai je irentah gawin Tuhan Yesus. Roh Kudus melai nangguh satiap betin ije manyarah arepe akan Tuhan Yesus. Roh Kudus Ie je pandohop tuntang panghibur luse. Roh Kudus mandohop luse mangat haratin auh Hatalla. Ie mandohop luse mangat manapa kare taloh ije manyanang Hatalla. Olon je jari percaya dia perlu pandohop ije beken. Roh Kudus taharu mandohop luse je jari percaya, tapi patut manampa kare taloh ije manyanang Hatalla. Gambar 28. Mananjong nangguh cahaya. Olon je dia percaya omba Tuhan Yesus sama kilau olon je mananjong suang kakaput, sabab hiam aton sumbo. Luse racak gagap tuntang balawu. Luse perlu ije beti ije tau manunjuk jalan ije buah tuntang jalan ije sala. Olon ije jari percaya omba Tuhan Yesus sama kilau olon ije mananjong nangguh kalawa. Roh Kudus puna panunjuk jalan, Ie salalu basadia mandohop itah. Roh Kudus mampatarang jalan itah omba Roh Hatalla. Gambar 27. Taatlah akan auh Hatalla. Olon je jari percaya iete omba Tuhan Yesus, gawin sabab jie pambelom manyanang atei Hatalla. Ie patut taat omba Tuhan Yesus tuntang taat huang sombayang. Alkitab manyewut bahwa olon ije jari percaya dia tau habandong, bakalahi, manakau, manyembah dewa atawa roh oloh matei. Ie bakawal dengan bujur buah omba uras kalunen. Gambar 28. Keluarga olon je jari percaya. Keluarga olon je jari percaya patut belom manumon auh Hatalla. Wane ije jari percaya manyayang sawaie, tuntang sawai je jari percaya mahormat wanae. Hasawai-hawane patut saling harohop. Rue patut mangurus nyanak silih bujur buah, tuntang malajar auh Tuhan Yesus akan kare nyanak silih. Keluarga ije sipan harus balakudoa sama-sama setiap andau. Gambar 29. Mangasi musoh. Hatalla manyoho olon percaya mangat manyayang kare olon, tatame olon ije bersipat karam omba Ie. Suang gambar hila sambil, gitan due beti ije endau hamusoh, tapi wayah toh jari pakat haluli. Suang gambar hila gantau, ie manggite ije beti metohe mandohop olon je baasal bara suku beken, ije mamusohi suku haie. Olon je jari percaya patut manapa kasipan akan uras olon, tuntang basadia mangampun olon je manapa kasalan omba ie. Gambar 30. Yesuslah Hatalla je berkuasa. Suang gambar toh tau itah gite due olon je metoh mamapoi kapatong, jimat, palus banda-banda karamat. Oloh je jari manarima Tuhan Yesus dia tau manyembah atawa balaku dohop omba dukun, patong, jimat, banda karamat, atawa roh olon matei. Tuhan Yesus labih berkuasa bara kare taloh beken. Jari amon pahari kapehe atawa takikeh, ela balaku dohop omba dukun, patong, jimat atawa roh olon matei. Laku idup omba Tuhan Yesus. Badoalah omba Hatalla. Mara ngarai taloh je imerlu awi pahari. Tuhan Yesus paham mangasi pahari tuntang Yesus mahining doa pahari tuntang halajur basadia akan mandohop pahari. Gambar 31. Maharak setan. Suang gambar jetoh itah manggite ije beti ije irasuk setan. Kare tali atawa ratai olih ie manggeto, gawin setan je marasuk ie kuat toto. Tuhan Yesus maharak setan je marasuk olon te. Olon jie palus amat. Setan tapaksa balua bara olon jie, gawin Tuhan Yesus kecau labih berkuasa bara kare setan. Setan-setan mikeh omba Tuhan Yesus. Ilah manyembah setan. Amon pahari inderoh setan, ilah balaku dohop omba dukun. Laku ih dohop omba Hatalla mahapa ngaran Tuhan Yesus. Tuhan Yesus akan maharak setan te. Gambar 32. Omba Tuhan Yesus. Iblis atawa setan iete musoh Tuhan Yesus tuntang musoh kakare olon je jari percaya. Iblis atawa setan hawang mangat olon je jari percaya halajur bapikir kakaren duit, pakaian, tuntang barang-barang beken. Setan hawang supaya olon je jari percaya mangalapea Hatalla. Tapi olon je jari percaya sapatute taat tuntang setia omba Hatalla. Olon je jari percaya dia hawang sampai bautang. Ie halajur setia omba Hatalla, iete kakare taloh kaperluan uras nyadia gawin Tuhan Yesus. Gambar 33. En olon je jari percaya badosa jua? Suang gambar jetoh itah manggite ije beti anak hatue ije jari are manapa dosa, je manawor duit je dinoi bara yapange. Ie habandong, bosik, tuntang manjual harta manumon kahawange. Limbah duit te lepah, palus kare kawale mangecau arepe. Harun ie manyasal. Ie haluli manggoang yapange tuntang balaku ampun. Gawin yapange sayang omba ie, ie iampun tuntang inarima haluli. Amon itah manapa dosa jua, itah kea patut manyasal tuntang mangaku dosan itah taharep Tuhan Yesus. Tuhan Yesus manyayang itah. Tuhan Yesus pasti mangampun dosan itah. Koan auh Hatalla bajanji, amon itah mangaku dosan itah, maka Ie setia tuntang adil, sehingga Ie akan mangampun kare dosan itah tuntang marasih itah bara kare kakaram. Gambar 34. Panyakit. Uras olon, baik ije jari percaya atawa je dia percaya, tau kapehe. Suang gambar jetoh tau itah manggite ije beti olon ije metoh hawan. Olon tau hawan gawin ie kuman panginan ije dia sipan, gawin mangihop danum je dia barasih, tuntang dia manjaga karasih bereng. Olon kea tau hawan gawin kana sihir tuntang irasuk setan. Jaka ije beti olon percaya hawan, ngarai taloh je patut inguaie? Balakudoalah omba Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti mahining lakudoa pahari. Tuhan Yesus berkuasa akan mampaamat kare macam panyakit. Jaka tege dokter atawa rumah sakit, tau itah barobat pasie. Tuhan Yesus kea tau mahapa ubat-ubatan hapan mampaamat pahari. Tapi ilah manggoang dukun, laku ih pandohop omba Tuhan Yesus. Tuhan Yesus labih bakuasa bara kare dukun tuntang roh-roh jahat. Gambar 35, Pampatei. Amon olon je jari percaya omba Tuhan Yesus matei, betie ingubur tapi roh akan sorga, sebab dosae jari iampun gawin Tuhan Yesus. Jakai ije beti olon je jeham percaya omba Tuhan Yesus matei, betie ingubur tapi roh ihukum suang apui, sabab masih badosa. Kalen arake jakai wayah toh pahari matei? En roh pahari jari irasih bara kare dosa mangat tau tame sorga? Gambar 36. Betin Tuhan Yesus. Setiap bagian bara bereng itah tege tugas masing-masing. Umpama mate akan manggite, mulut hapan bapander, tuntang pinding hapan mahining. Jaka salah satu bagian kapehe, uras beti akan mangkeme kapehe. Hatalla bapander bahwa satiap oloh ije jari percaya te sama kilau bagian bara bereng, tuntang Tuhan Yesus iete takolok bara bereng te. Satiap olon je jari percaya manyandang tugas ije berbeda, umpama bahotbah, mamara auh Hatalla, manyanyi, mandohop olon palus ije beken. Satiap olon je jari percaya iete saksi akan Tuhan Yesus. Uras olon je jari percaya patut saling manyayangi tuntang saling harohop. Gambar 37, Hapakat sama-sama. Hatalla mamarentah supaya tiap minggu itah manyadia ije andau akan Hatalla. Uras olon je jari percaya bakumpul manapa sombayang, badoa tuntang manyanyi manara Hatalla. Ije beti itah je bujur-bujur percaya tau malajar bara auh Hatalla. Olon je jari percaya harus mangingat andau pampatei tuntang kamisik Tuhan Yesus sampai Ie dumah haluli. Gambar 38, Tuhan Yesus akan dumah haluli. Tuhan Yesus wayah toh tege nangguh sorga, tetapi Ie akan dumah haluli akan dunia toh. Amon Ie dumah, uras olon je jari percaya akan ingakat akan sorga. Tapi akan olon je dia percaya omba Tuhan Yesus akan ilihi tuntang ihukum suang apui. Kalen arake pahari amon Tuhan Yesus dumah wayah toh? Gambar 39, Mamua. Bara batang itah maharap buae, daan je dia mamua akan inetek palus imapui. Tuhan Yesus mambanding arepe kilau batang kayu. Tuntang olon je jari percaya, Tuhan Yesus maharap bua-bua ije sipan. Ije maksud dengan bua-bua iete kasih, katanya, kasipan, basadia akan mandohop, kabujur tuntang karasih pambelom. Bua-bua te akan lembut suang pambelom olon-olon ije jari percaya gawin kuasa Roh Kudus. Pambelom olon je jari percaya omba Tuhan Yesus harus labih sipan bara ije helo. Gambar 40, Mamara akan oloh beken. Percayakah pahari omba Tuhan Yesus? Amon pahari buju-bujur percaya, mara akan kare kolam bahwa Yesus puna sipan, mara akan kare kawalm bahwa Yesus manyayang lusih kea, mara bahwa ateie sanang, tuntang dia jua mikeh omba setan atawa talon. Tuhan Yesus jari manyadia akan itah manangguh sorga asal pahari buju-bujur percaya. Mara akan kakare olon are bahwa tege ukan nangguh sorga akan lusih ije hawang percaya omba Yesus. Kasipai tege ukan hukuman akan lusih ije dia manarima Tuhan Yesus. Mara ih bahwa Yesus hawang malapas olon are mangat dia buah hukuman nangguh naraka. Hawangkah pahari basaksi akan Yesus? Mikir bua-buah hal toh tuntang ngindu kaputusan ije pasti.